Dwi'n mor falch I fod yn Cymrawd Anrhydedd yn y Prifysgol Caerdydd. O'n i'n neud gradd yn Abertawe a nawr I fod yn ôl I Caerdydd I gael hwn, mae'n mor special I ni. Wnaethon ni amser arbennig o dda pan o'n I yn y Prifysgol I wneud yr cwrs newyddiadol achos oedden ni'n sgrifennu am newyddion ac yn deall hefyd sut I weithio mewn ystafell newyddion. O'n i'n gorffen erbyn 97 ac yn syth o'n I yn y stafell newyddion yn BBC Cymru yn neud beth o'n i'n neud yn y Prifysgol. Da ni'n cael lot o bobl sy'n dod mewn i'r BBC I weithio ac dyw lot ohonyn nhw ddim wedi cael profiad gwaith. Pan o'n I yn y Prifysgol yn Abertawe, o'n i'n gweithio ar gyfer y BBC yn Abertawe jyst I sgrifennu, I darlledu ac ar ôl 97, ar ôl gorffen y Prifysgol yma, o'n i'n barod I mynd mewn I stafell newyddion ac I weithio. Ac felly, be fi'n gweud ydy, mae rhaid I ti gael rhyw fath o brofiad gwaith.